Фарнуан бадзурӕд зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты эфирмӕ райдайдзыстӕм радон ӕхсызгон хабарӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйӕн лӕвар ӕрцыд ирон адӕм стыр аргъ кӕмӕн кӕнынц, уыцы французаг зындгонд ахуыргонд, мифолог Жорж Дюмезилы иу куысты ӕмхалдих. Ацы чиныг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадиммӕ фӕхӕццӕ кодта скифаг-алайнаг зонӕдтӕ ӕмбырдгӕнӕн центры сӕргълӕууӕг Цыбырты Алексей. Алексей стыр ӕхсызгонӕй фехъусын кодта, ӕрӕджы кӕй ӕрхуыдта Ирыстонмӕ Жорж Дюмезилы фырты фырт Пьер Луи Кюриены. Уый йемӕ ӕрхаста йӕ зындгонд дадайы къухфыстыты копитӕ, ӕмӕ Цыбырты фырт уӕд ныфс бавӕрдта, кӕй дзы фӕхай кӕндзӕнис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн. Ацы куысты фӕдыл йӕ хъуыды зӕгъынмӕ университеты телеуынынады исӕн къорд бахатыдысты зындгонд ахуыргонд, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаджы ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы гӕс Дзиццойты Юрӕмӕ. Дюмезиль уыдис ссӕдзӕм ӕнусы ӕппӕты стырдӕр индоевропеист, куыд ӕвзагиртасӕг, афтӕ мифолог ӕмӕ фольклорист дӕр. Ӕмӕ уый цы куыстытӕ бакодта, уыдон алы ран дӕр абоны онг дӕр нымад сты, сӕ тых нӕ фесӕфтой, сӕ тых нӕ асастис. Еныр куы райдыдта йӕ зонадон куыст, уӕд индоевропеистикӕ нырма йӕ тыхы хиуӕд бацыдис. Уӕд фӕзындысты фыццаг куыстытӕ абаргӕ методӕй ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ӕвзӕгтӕ, фылдӕрӕй-фылдӕр адӕмы мифологи иртасӕн куыстытӕм ссыдис ӕмӕ Дюмезилы хъуыддаджы стыр хайад райста. Мӕ мӕнӕ нӕ разы цы чиныг и, индоевропӕйаг ӕвзаджы абаргӕ дзырдуат. Уый у цыппӕрдӕсӕм азы кӕй рауагъта, ома ӕхсӕрдӕсаздзыд лӕппу, уый уыдис йӕ дипломон куыст. Ӕмӕ мӕнӕ уыцы куыст дӕр Еныр афтӕ зӕгъӕм, стыр къахсӕф нӕу зонадмӕ, фӕлӕ уӕддӕр сомбоны генион ахуыргонд цы ӕмвӕзадыл уыдис, уый ӕвдисӕг у. Йӕ рӕстӕджы цыдӕриддӕр индоевропеистикӕйы зонын хъуыдис, уыдон зыдта, ӕрбамбырд сӕ кодта, бакуыста сыл ӕмӕ сӕ мӕнӕ ахӕм къаннӕг зӕрдуаты хуызы рауагъта. Мӕнӕ еныр йӕ ахуыргӕнджытӕй иу уыдис Мейе Ӕмӕ мейе дӕр куыста ахӕм тематикӕйыл, ӕмӕ мейе ӕндӕр ис къаннӕг зырдуат. Хицӕнӕй нӕ рацыдис уый йӕ индоевропӕйаг студияты иу хайы. Дюмезиль хицӕнӕй рауагъта ӕмӕ сомбоны йӕ цы фӕндыди зӕгъын, уыдонӕй бирӕтӕ сты мӕнӕ хасыран. Ӕмӕ ӕртӕфункцион чи у дихдзинад ӕхсӕнад, уый нырма нӕй ам, уый фӕстӕдӕр ссардта, фӕстӕдӕр ӕм ӕрцыдис, фӕлӕ индоевропӕйаг ӕрмӕг тынг хорз зыдта ӕмӕ гайд-ма йӕ фыццаг куыст Ирыстонмӕ дӕр ӕрхӕццӕ ис. Дюмезиль мӕнмӕ кӕддӕриддӕр уыдис бӕрзонд бынаты вӕрд ӕмӕ абон дӕр бӕрзонд бынатыл у, мӕ уырдыгӕй никуы рахауджын ис. Цыдӕриддӕр сарӕзта уыдон бӕстон ӕмӕ уыдон мах Дюмезиль ӕмӕ Дюмезилы хуызӕтты уӕхсчытыл лӕууӕм, ӕмӕ уый тыххӕй у нӕ бон цъус дарддӕр акӕсын. Алы ирон лӕг дӕр ацы чиныджы фӕзындыл стыр ӕхсызгонӕй сӕмбӕлд. Дюмезилы лӕггӕдтӕ ирон адӕмӕн ӕвидигӕ сты. Йӕ рӕстӕджы Дюмезиль карз ӕмӕ фидарӕй кӕй загъта, ирон адӕмы истори сӕхи бакӕнын чи хъавыд, уыцы адӕмтӕн. Кавказы иннӕ адӕмыхӕттытӕм ын ныххатыр кӕнӕд, фӕлӕ бӕрӕг у, Нарты эпос ирон адӕмы кӕй у, ӕмӕ бӕлвырддӕр кӕй скодта, уый кӕуылтыл хъуыддаг у.